Keep your eye on the airplane and watch for Jane to grab a hold of the top wing. Standing up in the front of the cockpit, no safety line, no parachute. You see her climbing onto the top wing? Make sure you wave. She may not be able to hear you, but she can see. She'll wave back. There she is. That's just nuts. Encore une fois, mesdames et messieurs, ce n'est pas seulement que pour le voyage, elle fait la véritable chose. On l'a vu réellement changer de place. Et comme Rick le disait, on voit les nuages. S'il y a des gouttes de pluie, c'est comme des balles de fusil. À la vitesse à laquelle l'avion va voler, on parle de descente à 150 000 à l'heure. Et avec le vent, ça devient très froid. You think it's loud down here? Imagine what she's hearing up there right now as that big 450 horsepower engine is pulling that Spearman Aurora up into the sky.